ימים נוראים מפשפשין ובאין, עס דערנענטערט זיך די גרויסע טאג י' שבט, די טאג וואס האט געטוישט היסטאריע פאר אייביג, האמיר אויפן טעלעפאן א גאסט פון בעלגיע, דער בעל מחבר פונעם בארימטן ספר א פרשה בחיי און נאך, הרב ר' שבתי סלאוויטיצקי, צו הערן אביסל מער איבער דעם טאג י' שבט און וואס דאס מיינט פאר אונז, א גוטן הרב המשפיע. א גוטן א גוטן. ערשטע זאך, מען דארף זאגן צוזאמען לחיים, איז לחיים לחיים ולברכה, זאל עס זיין א חסידישע פארברענגען, און אז אלע אידן און מיר אויכעט בתוכם ווערן אביסל העכער. אמן. זייער וויכטיג וואס די פשט רבי, ווייל היינטיגע צייטן איז דא א גרויסע בלבול המוחין אין דעם. היינט מען טראכט וואס איז א רבי? א צדיק, און אז איך האב א פראבלעם איך גיי צו די רבי, איך בעט אים א ברכה אויף א שידוך, אויף געזונט, אויף פרנסה וכו' וכו'. איך גיי צום רעבן צו נעמען א שיריים, וואס איז דארף שיריים? טוסי ברכות, ברכות זענען המשכות, זיצן מיט אלע חסידים און זינגען. ס'אמת, דער רבי גיט א ברכה און זיכער ס'העלפט, אבער די פשט, די פנימיות פשט אין דעם איז די עיקר איז דאס איז איך, און דער רבי איז נאר א היכי תמצא צו מיר. און איך זאג אביסל שארף, אביסל קאצק, אויב איך קען בענטשן מיר אליין, איז איך דארף, איז בכלל איך דארף נישט א רעבן. אויב איך בין אין אזא מדריגה וואס איך קען צו דאווענען און זיי האבן די אלע השפעות, איז בעצם, בעצם, בעצם ענין איך דארף נישט די רבי. אבער באמת דאס איז נישט קיין רבי. רבי איז ראשי תיבות ראש בני ישראל. וואס די פשט ראש בני ישראל? ער איז א נשמה כללית. איז א פשט הפשוט א נשמה כללית, אז ער פיל און ער הערט און ער דערהערט יעדער איד, אפילו א איד וואס בקצה העולם און ער קען אים נישט בכלל, אבער ווי אזוי ווי א קאפ, א ראש, ער פילט אפילו די נידריגע פלעצער פין די גוף, אזוי א רבי פילט, סתם א מעשה וואס איך געווען, ס'איז געווען מיט מיר, ווען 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 איך געווען א בחור געגאנגען אריין צום צום רעבן און געשריבן דריי בלעטלעך אלע שאלות אלע ספיקות, און מיטאמאל איך געדענקט ווען איך געגאנגען פון איך געוואוינט אין ארץ ישראל אין תל אביב בין איך געגאנגען מיט די וואליזען צו פארן, ער טרעף איך טרעף די די שכן אויבן ער הייסט אפרים גולן, און ער פרעגט מיר ווי פארסטו? איך זאג איך פאר איך פאר צום רעבן, ער זאגט מיר אה בעט פאר מיר א ברכה אויף מיין ריקן איך האב אסאך פראבלעמען, געמאכט אן אפעראציע, okay, און ווען איך זיץ און איך שרייב די אלע ספיקות אלע השאלות וואס איך פרעג דעם רעבן, מיטאמאל ער האט אויכעט געבעטן, okay, איז איך ווייס זייער נאמען אפרים, אבער די מאמע איך געדענק נישט, ער האט מיר געזאגט אבער איך נישט געשריבן, איך געדענק נישט, איז וואס מאכט מען, איך געשריבן אפרים בן שרה, אזוי מען שרייבט בדרך כלל, okay, איך גיי אריין צום רעבן, דער רבי ליינט די גאנצע צעטל, לייגט די צעטל אין זייט, און ער זאגט מיר א שאלה איינע נאך די צווייטע, על פי סדר, דאס און דאס וואס דו שרייבסט דא. ווען ער ווען ער קומט די לעצטע שאלה, ער זאגט מיר אפרים בן, און ער קוקט אויף מיר. איז וואס איר פארשטאנען? פארשטאנען די רבי זאגט מיר וואס דו שרייבסט אפרים בן שרה ס'איז נישט א ריכטיגע נאמען, איך שווייג איך שווייג איך ווייס וואס צו זאגן, און די רבי נאכאמאל אפרים בן און ער מאכט אזוי איך שווייג, איך זעה די רבי נעם א קליינע עיפרון און ער שרייבט מיט, איר געזען ס'איז א גרויסע אות איז געווען אביסל, און איך האב געזען דבורה אסתר, אפרים בן דבורה אסתר, פששש, כאפט א שאק. אינדערפרי איך קלינג אין ארץ ישראל, איך קלינג צו די אפרים, און איך רעד, איך רעד, איך געווען ביים רעבען, דער רבי געבט דיר א ברכה, אבער ווי הייסט דיין מאמע? ער זאגט מיר דבורה. זאג זעסט, אינטערעסאנט, דער רבי האט געשריבן דבורה אסתר, זאג מיר. פון וואנעט ער ווייסט? פון וואנעט ער ווייסט עס איז תורה? איך זאג, איך ווייס נישט, איך זאג וואס איך געזען. אבער וואס ער געשריבן אסתר דאס איז נישט ריכטיג. איז איך זאג דעם אפשר דו, איך ווייס, איך ווייס מיין מאמע וואס איז זיין נאמען. זאג, דו האסט א משפחה? יא. ער האט געהאט א שוועסטער פין די מאמע אין רוסלאנד, און ער גייט צו קלינגען צו פרעגן, אמאל אמאל ביז מען קלינגט צו רוסלאנד מען דארף קלינגען צו מרכזייה, פון די מרכזייה נאך א גאנצע טאראראם, איז נאך אפאר טעג ער קלינגט מיר צוריק, אדער איך געקלינגען איך געדענק נישט, און ער זאגט wow די שוועסטער האט געזאגט יא די נאמען איז געווען דבורה אסתר. אבער זי האט נישט געגליכן אזוי די אסתר. ווען זי געקומען אין ארץ ישראל מען געפרעגט וועלכע נאמען ביסטו, זי נישט געהאט אלע פאפירן, זי האט געזאגט נאר דבורה. איז מענטשן קען טראכטן די רבי זעהט ברוח הקודש, נישט רוח הקודש, וויבאלד ער איז ראש בני ישראל, א קאפ פילט פילט. איז וואס איז טאקע די ענין פין רבי? איז דא צוויי זאכן, איך ווייס נישט וויפיל צייט מען קען אויף דעם רעדן אסאך אסאך שעות, אבער מ'עט נעמען דאס בקיצור. איז ערשטע זאך אזוי, שטייט אין די תורה אין פרשת שמות דברים, זאגן אידן צו משה נאך ווען די אייבערשטער האט געזאגט אנכי ה' אלוקיך לא יהיה לך, זאגט די אידן צו משה רבינו קרב עתה ושמע את אשר יאמר ה' אלוקינו ואת תדבר אלינו את כל אשר ידבר ה' אלוקינו אליך ושמענו ועשינו. וואס די פשט? אידן געזאגט צו משה רבינו אז מיר הערן די אייבערשטער איז צו הויך, צו הויך, הער דו ואת ואתה תדבר, זאג רש"י וואס די פשט ואת תדבר, מען דארף זיין ואתה, זאג התשתם את כוחי כנקבה, זאג רש"י אז משה רבינו זאגט שנצטערתי עליכם ורפיתם את ידי, למה? כי ראיתי שאינכם חרדים להתקרב אליו מאהבה. וכי לא היה יפה לכם ללמוד מפי הגבורה ולא ללמוד ממני? משה רבינו ס'איז זייער זייער קוועטשט אים אויף די הארץ, די אייבערשטער וויל רעדן צו אידן, און אידן זאגן ניין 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 די אייבערשטער זאל רעדן צו דיר און דו וועסט רעדן צו אידן, התשתם את כוחי, איך געוואלט אסאך העכער אז דו וועסט הערן אליין, פארוואס? ווייל משה רבינו איז געווען עניו, און ער האט געפילט ס'איז אסאך שטארקער אויב מ'הערט דירעקט פון די אייבערשטער. זאגט די תורה שפעטער, וישמע ה' את כל דבריכם בדברכם אלי, זאגט די אייבערשטער צו משה רבינו זיי זענען גערעכט, ויאמר ה' אלי שמעתי את כל דברי העם הזה, אשר דיברו אליך, היטיבו כל אשר דיברו, זאגט דער אייבערשטער צו משה רבינו, דו פילסט שלעכט אז די אידן ווילן נישט הערן פון מיר אליין, נאר דורך משה רבינו, ניין, היטיבו, זיי גערעכט, זיי גערעכט, היטיבו את כל אשר דיברו, פארוואס? אזוי דארף זיין די סדר, וואס די פשט טאקע? וואס די פשט? פארוואס נישט דירעקט? איז א פשט, יעדע זאך אין די וועלט, בכלל די וועלט איז דא זמן, איז דא מקום, און איז דא א מענטש. Okay. ווען ס'איז דא א שפע אין די זמן, איז מיר וויסן, די ערשטע, די ערשטע שפע קומט פון ראש השנה, ראש, פון די ראש השנה ווערט נמשך צו ראש חודש, פון ראש חודש צו שבת, ס'איז דא סדר השתלשלות, איז דא א אור כללי, פון די אור כללי נאך און נאך און נאך ביז קום אין די פרט, ווייל אין לך בפרט אלא מה שיש בכלל, פון די כלל ווערט נשפע די אלע שפע. אזוי אין די זמן, אין די מקום אויכט אזוי, די שפע קומט צו בית המקדש, פון בית המקדש צו ירושלים, פון דעם אין ארץ ישראל, פון דעם אין די גאנצע וועלט. איז דאס איז די סדר הבריאה אז יעדע השפעה קומט לכתחילה באור כללי, און שפעטער פון די אור כללי אור פרטי. אזוי איז די השפעה פין די נשמות, איז דא ראש בני ישראל, משה רבינו, רעיא מהימנא, ער איז געווען די נשמה כללית פין אלע אידן, און פון משה רבינו זאגט דער אלטער רבי, יעדער דור קומט א ניצוץ פון משה אין ראשי בני ישראל אין דעם דור, און פון די דור ווערט נשפע הלאה, ווייל אלעמאל די שפע מוז קומען אסאך מדריגות, ביז ס'קומט צו א פרט א פרט א פרט א פרט. און דאס איז די פשט רעיא מהימנא, וואס איז פשט רעיא מהימנא? ער איז א רועה, אזוי ווי א רועה צאן נעמט די זאך און ער גיט צו די צו די שעפסעלעך, יעדער וואס ער דארף לפי ערכו לפי עניינו לפי זמנו, און ער ווייסט וואס פעלט ביי אים, ווי שטייט דארט אין א מדרש, אין בכלל אין א מדרש שטייט אז אז משה רבינו ער האט געזען א שעפסעלע, און ער זעט אז ער אנטלאפן, איז ער לויפט אויף אים, לויפט אויף אים, לכאו' וואס איז די מעלה, די מעלה ער לויפט, איך וויל אים נעמען צוריק, ווייל נארמאל אויב ער זעהט א שעפסעלע וואס גייט, ער גיבט אים א פאטש, אדער נעמט די הינט און ער שלעפט אים, און ער קומט צוריק. שטייט אין די מדרש הפלא ופלא, ער נישט געלויפט צו כאפן אים, ער געקענט כאפן אים באלד. שטייט ער געלאפן געלאפן, ביז ער געזעהן אז ער קומט צו וואסער, איז משה האט געזאגט, אה, ואני לא ידעתי כי צמא אתה. משה רבינו האט געוואלט דערהערן וואס פעלט ביי אים פארוואס ער גייט ארויס, נישט די פראבלעם שלעפן אים, איך דארף מתקשר מיט דעם מענטש וואס קוועטשט אים און איך דארף אים געבן וואס ער דארף, איז וואס משה רבינו געמאכט, אה יעצט איך ווייס וואס פעלט דיר, ווייל די גאנצע מציאות פון משה משפיע זיין בפנימיות, נישט נאר צו שרייען דארף מאכן דאס, ער דארף ממשיך אין דעם מענטש א שינוי. איז וואס שטייט אין א מדרש, ער גענומען אים אויף די פלייצע און געברענגט אים צוריק. סתם איך וויל דא זאגן נאך א מעשה, עכט איך זאג די מעשה וואס איך ווייס פריוואט, מיין שוועגער האט געהייסן בת שבע קאמינעצקי, קומט שוין א פין די אלטע רבי אויכעט, געווען א חסידישע א חסידישע פרוי, okay, איינמאל זי פילט נישט אזוי גוט, איז מיר געגאנגען דא אין שפיטאל געמאכט א צילום אויף די קאפ אין מידיליים, דא איז געווען א נאך איז דא א גרויסע שפיטאל מידיליים, געמאכט א צילום, זאגט דער דאקטער מען זעהט חס ושלום השם ישמרינו אין די קאפ דו האסט א שלעכטע זאך, מען דארף מאכן א operation, אבער מען דארף מאכן נאך א צילום צו זען פונקט ווי איז די זאך וואס מען דארף נעמען זייער שנעל ארויס. Okay, מען קומט אהיים, דו דארפסט צו פארשטיין אליין ווי איז געווען די הרגשה, און מען געשריבן באלד צום רעבן אז זי האט געזאגט מען וועט מאכן א צילום און מען וועט מאכן אפעראציע, איז וואס זי האט געשריבן צו מאכן א צילום, דער רבי געזאגט יא, וואס געמאכן א אפעראציע, דער רבי געמעקט אינגאנצן, איז מיר געווען זיכער אז ער וועט מאכן די צילום מ'עט זעהן ס'גארנישט נישטא, איז געווען זיכער, אפן, דער רבי געזאגט נישט מאכן אפעראציע. מיר געמאכט א צילום, און די צילום ס'געווייזט אז מ'דארף מאכן זייער זייער שנעל די operation, אבער דער רבי געזאגט נישט, איז מיר געגאנגען צו זאגן צו די דאקטער, ער האט געשריגן וואס דער רבי וואס דער רבי זאגט נישט, מ'דארף מאכן זייער שנעל, איז וואס מאכט מען נו, איז וואס מאכט מען? מ'נעם א ticket, יא האלא? יא נו. מ'נעמט א ticket און מ'פארט צום רעבן, פארט צום רעבן, און זי גייט אריין צום רעבן מיט די אלע picture, די רבי קוקט נישט די picture, די רבי זאגט נאר מ'דארף זוכן. א דאקטער וואס ער דארף זאגן אז נישט מאכן א אפערעישן. די רבי זאגט גיי צו דאקטאר סימפסאן און ער וועט שיקען דיר צו א דאקטער, מען דארף זוכען א דאקטער אז ער וועט זאגן נישט מאכן אפעראציע. Okay. איז מיר געגאנגען צו דאקטאר זעליקסאן, ער האט געשיקט צו א דאקטער, די דאקטער איז זייער געגאנגען צו די דאקטער מיט די אלע picture, ער קוקט נישט אויף די picture בכלל, און ער זאגט צו מיין שווער גיב מיר די הענט און קוועטש מיר, און זי מאכט, נע דו דארפסט נישט מאכן operation, איך זאג דו דארפסט נישט מאכן, נאך א יאר מאכט א נאך אמאל א בדיקה. און זי האט געמאכט די בדיקה, און ברוך השם זי לעבט אסאך יארן, שפעטער נאך אפאר אסאך יארן זי געמאכט נאכאמאל א בדיקה אויף א צווייטע זאך, איז די דאקטער געזאגט איך זעה דא אויף די picture אז זי האט געהאט א שלעכטע זאך, און דא איך זעה ס'נישטא, ס'נישט די זעלבע מענטש, ס'נישט די זעלבע מענטש. יעצט איך פרעג דיר א שאלה, פארוואס די רבי געזאגט אז מען דארף זוכן א דאקטער? די רבי קען זאגן נישט מאכן אפעראציע און געענדיגט. ווייל די רבי וויל מזכך זיין די וועלט, נישט ברעכן די וועלט, מזכך זיין די וועלט. איז מען דארף אין טבע אז די השפעה פון אלוקות, מען דארף זיין אין טבע. איז דאס איז די גאנצע ענין פון רבי ממשיך אלוקות אין די וועלט, אין שכל, די גאנצע ענין פון חכמה בינה דעת, וואס איז די פשט? איז דא מענטשן, פיינע אידן, ממש העכערע אידן, זיי מאכן תורה ומצוות בקבלת עול מלכות שמים, דאס איז זייער זייער א הויכע מדריגה, ער איז עבד השם, ממש עבד השם, דאס איז זייער א גרויסע מדריגה. קומט די אלטע רבי און די מגיד און די ער זאגט, ס'איז זייער זייער גוט עבודת השם בקבלת עול, אבער עבדא בהפקירא ניחא ליה. וואס די פשט? דו לייגט תפילין, דו היט שבת, דו דאווענען, דו גיבט צדקה, אבער אינעווייניג בעצם דו ביסט נישט מזכך זיך, מצד דיר אליין ס'נישט אזוי אזוי גלאט, נאר וואס ס'דא די אייבערשטער און ער זאגט מיר איך דארף מאכן וואס ער זאגט, און בפרט אז איך ווייס אויב איך מאך וואס ער מאכט איך וועל זיין געזונט, איך וועל זיין א גביר וכו' וכו' וכו'. קומט די אלטע רבי זאגט ניין מען דארף אז די קאפ דיין דיין גאנצע מציאות זאל ווערן ארבעטן די אייבישטער איז זיכער לכתחילה דארף זיין די ערשטע זאך איז קבלת עול זיכער אבער שפעטער מען דארף זיין נישט נאר דאס מען דארף אויכעט אז איך מצד מיר מצד איך בין איך לערן חסידות אסאך מענטשן טראכטן וואס פארוואס מען לערנט חסידות, ווייל דורך חסידות מען קען ארבעטן אויף די מידות, דורך חסידות מען קען מאכן אתכפיא, דאס איז ריכטיג, זיכער ריכטיג, אבער אין חסידות איז דא נאך א זאך, ממשיך אלוקות אין די קאפ, די שכל איז נאר א היכי תמצא צו נעמען אלוקות, ממלא סובב כל עלמין יחודא עילאה יחודא תתאה, און מיטאמאל די אלע עניינים קריכט אריין אין דיין קאפ, און פון די קאפ אין דיין הארץ, איז די גאנצע עבודה איז אז דא וועט ווערן אנדערע מציאות, נישט מצד אז דו בלייבסט. בית העבד, אין פנימיות דו ביסט בהפקרא ניחא ליה, נאר וואס, איך בין א עבד, איך האב א באלעבאס איך מאך דאס, אייבערשטער וויל אסאך טיפער, און דאס איז די סיבה, דו זיכער דו ווייסט נאך ווען די גרא געמאכט א חרם, האט געמאכט א חרם. ס'איז געווען א group פון תלמידי המגיד, זיי געוואלט מאכן אויכעט א חרם, א חרם אויף זיי, און די אלטע רבי בשום אופן נישט געוואלט, און די בארדיטשובער אויכעט נישט געוואלט, פארוואס? לכאו' אזוי געזאגט, זיי מאכן אויף אונז, מיר מאכן אויכעט חרם, ווייל די אלטע רבי זאגט אויב איך מאך אויף אים א חרם מיינט אז ער איז א חוץ פון קדושה, נישטא א מציאות אחוץ פון קדושה. אדרבה, מען דארף נעמען דעם מתנגד, און נישט דעם דעם מענטש מתנגד, דעם מתנגד ביי מיר אין די הארץ, און ביי יעדער איד, ער דארף אים מהפך זיין. איז שכל בדרך כלל, איך בין א קלוגער מענטש, איך איך מאך וואס איך וואס איך טראכט, וואס איך האב, ניין, זאג משה רבינו זה, מען דארף לערנען די די תניא פרק מ ב, רעדט דארטן א גאנצע אריכות, אבער מען דארף לערנען זיי בעיון, ווייל משה, יעדער איד האט א ניצוץ פון משה, און משה ממשיך די דעת, די דעת איז נישט חכמה, חכמה, בינה, איז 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 שכל, הבנה והשגה, דעת מיינט התקשרות, איז אברהם אבינו איז געווען אידן מאמינים בני מאמינים, אמונה קומט פין אברהם אבינו, אז יעדער איד האט אינעווייניג ביי זיך אין די הארץ די אמונה, די משה רבינו ער האט אז ער איז נאך א שלב, די דעת אז א איד מתקשר מיט אלוקות, איז וואס מען לערנט חסידות בעצם מען וויל ממשיך אלוקות, ווי אזוי ממשיך אלוקות? דורך לערנען חסידות, דורך די דעת אז איך מתקשר אין דעם, און איך מתקשר עד כדי כך אז איך ווערט א שמחה מיט די שמחה פון די אייבערשטער. דו, איך ווייס זיכער אז איז דא די 12 פסוקים, 12 פסוקים, איז איינער פון די פסוקים דער רבי האט געמאכט פסוקים פון א ספר התניא, פיר, איז וואס איז דאס דארטן שטייט? שטייט אזוי ישמח ישראל בעושיו, וואס די פשט ישמח ישראל בעושיו? זאגט די אלטע רבי ופירוש שכל מי שהוא מזרע ישראל יש לו לשמוח בשמחת השם אשר שש ושמח בדירתו בתחתונים. מענטשן מען זאגט דאס און זיכער דו האסט געהערט די אינגעלעך שרייען, אבער וואס די טיפקייט אין דעם? ישמח ישראל בעושיו פארוואס אידן זענען פרייליך? וויבאלד יש לו לשמוח בשמחת השם, ער זעהט אז די אייבערשטער איז בשמחה, פארוואס? פארוואס די אייבערשטער איז בשמחה? אשר שש ושמח, די אייבערשטער שש ושמח בדירתו בתחתונים, אז די אייבערשטער זעהט אז איך און דו און יעדער איד ממשיך דירה בתחתונים, מיר מאכן אמאל אתכפיא, מען לערנט חסידות, מען דאווענט אביסל בעבודה, מען טראכט אז מיר ווילן זיין אביסל מזוכך, נישט נאר מעשה המצוות, מעשה המצוות איז זיכער, אבער אז איך די הארץ וועט זיין אביסל אנדערש, די קאפ וועט זיין אביסל אנדערש, איז די אייבערשטער שש ושמח, איז מיר זענען שמח בשמחתו של הקדוש ברוך הוא, נישט די פשט אז איך בין שמח אז איך ווערט א איד, א חסידישע איד, און איך לערן תורה, ניין, דו ביסט א שמח בשמחתו של הקדוש ברוך הוא. און דאס זאגט די רבי צו די קינדער זאגן, צו מחנך די קינד, דו דארף אזוי ארבעטן מזכך זיך אז דו וועט זיין בשמחה, בדרך כלל בשמחה, זיין בשמחה בקבלת עול איז שווער, איז נישט אזוי לייכט, אבער זאגט די אייבערשטער דו דארף אזויפיל מזכך דיר, און צו ממשיך אלוקות אפילו אין די נידריגע מדריגות. און דאס איז די פשט, דו ווייסט זיכער אז ווען די אלטע רבי געפארן צי די מגיד, איז לכתחילה ער איז געווען ביי ר' פנחס, ר' פנחס מקאריץ, און ער האט געזען די אלטע רבי, ער האט געזאגט די אלטע רבי בלייב ביי מיר, און איך וועט דיר, אני אלמד אותך, איך וועל לערנען די שיחות החיות ועופות. Okay. זאגט די אלטע רבי ניין, איך פאר צו די מגיד, און די מגיד איך וויל לערנען יחודא עילאה ויחודא תתאה. וואס די פשט אין וואס די טיפקייט? זיכער צו לערנען די שפראך פון בעלי חיים און בעלי עופות איז זייער א גרויסע זאך. אבער איך וויל אז מיין מציאות זאל זיין אנדערש, נישט נאר אז איך ווייס עפעס א זאך, איך וויל אז איך וויל צו דערהערן, נישט נאר הערן, דערהערן די יחודא, די יחודא עילאה מיט די יחודא תתאה. וואס איז די פשט אז א מענטש דארף דערהערן א ווארט, דערהערן, אוועקלייגן זיך, פארשטייסט? ער נעמט זיין גאנץ מציאות צו די אייבערשטער. און דאס איז א רבי, דאס איז א רבי. איז לחיים לחיים לחיים, און אם ירצה השם צו זוכה זיין ביז י' שבט צו פארן ארץ ישראל מיט משיח צדקינו, און ר' שלמה חיים אמאל ס'איז געווען א פארברענגען, די אלע בחורים געזאגט מען דארף דאווענען צו משיח, זאגט ר' שלמה חיים וואס טראכסטו ווען דער משיח וועט קומען יעדער בחור און יעדער איד זוכן א פלאץ ווי צו באהאלטן, ווייל דעמאלס איז געווען אלץ וועט זיין אלץ אפן ווי מען זאגט. פיין, איז הצלחה רבה ומופלגה אין הפצת המעיינות, און די רבי האט געזאגט אמאל ווייס אז מען הערט א דורך די טעלעפאן אדער נאך די איז נישט נאר די מעלה אז מען הערט מענטשן, די גלים, די גלים אין די לופט, דאס עכט מזכך די וועלט. Oh wow. Hmm. ווערט מזוכך יעצט פון בעלגיע ביז מאנסי. יא, אז אזא אזא, זעהסט? אזא אזא אור איז דא אין די גאנצע וועלט. און מען דארף דערהערן די וועלט, דערהערן, דערהערן דאס. א גרויסן שכוח פאר אייער צייט, און זייער שיין געווען, יא. Okay. הצלחה רבה, כל טוב, כל טוב.